Solisyon a rali ilegal, se ki nou ena enn sa, nou ena enn sirkwi. E mo refer mo lapel ki nou, gouvernman pou donn enn siperfisi de terin. Mo ti pe swete ki ena bann promoter ki vini, pou ki nou kapav met enn sirkwi an plas, efektivman, pou bann dimoun ki anvi fer de la vites, me dan le meyer kondision. Ki se swa lor motosiklet, ki se swa dan le vwatir. Zot kone apepre kot zot pe anvi donn terin la, oubien aster la? Alor non, terin la, mo ti fer enn propozision dan larezion de Pétrane, parski akoz de sa. Me boukou dimoun dir koumsa, so klima pa tro bon e tou. La, seki nou pou fer, nou pou get ek Housing and Lands, si nou pa kapav trouv enn zone ki boukou pli aksesib e ki pou kapav interes bann promoter, parski ena enn investisman ase lour pou fer e ki bizin gete si pa zot kapav recoup sa investisman la. Me mo kone ki ena boukou dimoun ki bann amoure de la vites e ki ti a swete zisteman fer enn investisman. Donk se enn proze ki mo ti a vremem kontan kapav implement avek le sekter prive. Me li pou peyan, donk sa bann zenn la, se pa parey kouma dir, zot pou peye pou fer bann sirkwi. Kouma pou aret sa, ofet? Non, pou arete, nou pou arete parski li pou parey kouma inn fer la. Nou kone kot sa pe fer. Nou konn bann nimero la ki pe fer. E la, ou trouve finn ena enn arestasion. Donk, nou pou fer enn sistem ki pou ena bann squad pou ale vit. E nou kone, parski nou kone kot sa pou fer. E lerla, nou pou kapav anpes sa. Me seki inportan, se bizin donn sa, bizin kre sa sirkwi la. Moris bizin enn sirkwi. E nou'nn ariv osi a bann konklizion ki ena bann mezir dirzans pou bizin pran. Nou fer enn lapel a lakour osi, ki lakour, li osi, li pran so, li zwe so rol. Parski nou pe vini ek bann stricter penalties ki pe koumanse le 1er oktob. Nou pe ena enn kanpagn de sansibilizasion de 15 zour ki pe koumanse dan le zour ki vinn. E nou pe vinn osi avek enn sistem de database, national database, lor bann veikil e lor bann sofer, ki pou enn dokiman ki pou ena enn application, ki lapolis, kouma li tap sa nimero la, li pou fini kone the history of the car, e anmemtan, li pou aksesib a lapolis, li pou aksesib a bann konpagni dasirans e li pou aksesib a la NPA. Donk, li pou enn national database. Alor, nou pe travay osi lor bann lezot domenn, biensir, ki inportan, se kote larout, fer bann larout vinn meyer, avek bann dark, eliminn bann dark zones, e biensir, le pli gro vole, se ledikasion. Alor sa, nou pe koumans donk le continuum a partir de zanvie o nivo di primer. Nou pou ena donk enn continuum sur le plan segonder. Me seki pli inportan, se the driving culture. Alor la, nou pe dimann lapres, tou dimoun donn enn koudme, e finn ena enn tre bonn propozision ki tou sa bann statistik, tou sa bann prezantasion ki nou fer la, donn sa dan bann district council, donn sa dan bann village council, donn sa dan bann minisipalite, ki tou dimoun vantil tou sa bann informasion la. Par exanp, lor lalwa, lor bann ofans, lor bann statistik, setadir ki bann ofans ki finn plis komet, e fer enn lapel pou ki bann dimoun, zisteman, zot vinn boukou pli courteous. Zot pou trouv enn statistik ki interesan, se ki ant 2000 ek 2018, le park otomobil inn ogmant par apepre 50 poursan. Me le nivo daksidan, le nonb de bann crashes, tousala, inn res apepre parey. Donk, ofet, nou ena enn doub defi. Setadir ki le park pou kontigne ogmante e nou pou bizin fer enn manier ki bann mortalite ek bann seriously injured diminie. Donk, ena enn gro defi, e sa gro defi la, nou pou kapav fer li ansam. E se sa lide ki sa komision la inn zwenn. Donk, lakomision pou zwenn avan lafin de set ane, e lalwa pou rant an viger le 1er oktob. Server lapolis inn pre, savedir? Sa national data la, nou pe travay lor la. E nou pou ena enn sistem de chip ki nou pe rod, ki nou pe introdwir osi o nivo bann motosiklet, ki kouma, avek enn application pou kapav lir, seki fer ki nou pou gagn listwar sa veikil la. Sa national database la, savedir li pou zere par lapolis mem oubien pou ena bann profesionel? Non, azordi nou ena enn database ki NTA. Ok. Donk nou pou ouver li a bann lapolis e osi a bann lezot stakeholder. E nou pe gete petet lapres kapav ena akse a li, pou ki, on va dire, ninport kan. Se enn sit dinformasion lor le park otomobil a Moris e lor bann dimoun ki ena enn permi.